mora sabba sak sinjo kathai bhai khaiei kondi ta kabak de hinmani langma thangna nai khani kondi che cameraman help Hero plan hero oi ka hamda dolrok hambai 1k complete engkha norok no ang hambai simino reiman jau do taitam la tongjaban thani norok no bo nai khlainai tongo nuk yada tabuk bo ulobo haike nang mai baksa thanjake dol kaisa ke tongdi asuk no ang sana musungu akon chungoro dukhu nanglaina bagi phayabele mia sarigo ang restaurant no ta mungkha saikhenari na nakardiano nakardi khuk korose restaurant ni mung pepalai rejago swnghai borok rok boro restaurant te club rogo thangmannani thangmano haipano jana bagi yata samung khaina bagi roksimita akon ang mia sarigo puri torkari dugano Tigeng kran bala tabu beri koroksa kahama nai thokma nugui phaika paikha are tamasuk dofra kapra hinu norok joto jaga bo khnawi tongna ba norok kisa phopra opkhe hengke tamungkha ang je cute nangjangma borok no hengke phiok yang ma nasigu ayang nasikjaknai borok joli jagi phano mokolo phano phai thaprari phaithung tobo ang yakariya nasiknai hengke ang bono naharma bai bo nasikma khoropjang thangkata awsta mungkha bo ano mukhango nasikjakma hayingjagli ta alada jaga nasikma haima tongjakhata bo bwsakati ma bain buji thangka ang bo bolanjari chumui sakao long sleeve shirt chumjakbla ang bo afro ki saksak tamjan hengi ma tongkhado mendra ang bo tei nasikle hen tongkhata ulole boro ang teinung mano bo bono naharjakma hayingjagi kamjeli kholopka ang puri kutung damano bo bono naharjakma hayingjagi kamjeli kholopka tongna sirungdelia uf naila ulokhe chamang se basawi thangte siu ang khebono ham jakmani kokya kepal tamrok wansuk thangka hinta tabugo bin dolrok no tamrok bo hinchaino abo sewana mani kulpaya ang oi mare ano tini hot engkha ni kothoma ron paikha dolrok norok ni bagi ang tini jakma music video tu buja khaipano kok to bujigla talrok phano ma bujila sinaita sing oro kok bujina phaya hayada abono hongke phaidi dolrok tabuk video naina bkhak thanglai siwana khoi tama bo hi saborok obo haike da waisa ba sini ako ya buri rongni kajaro ajugi khikorok ba seblai tonggui biang phaijing rogo hinumo siniang rogolai mo hairok jolia phia siniang hingke damo kamini jerai surup sarap thentri kora janai rok baino laifang buduk bai khawi telangai jarkani hukhok jaga bolong mufuni jakhamu abo paike pen khugui badam yokma haching kutungo 4 gonta achuk rijak khamu omunu suke tangai tongthogui bua phunugui muni jakhin male burini mobile bini favorite thik phalai jak wallpaper no nugui teimo khetangai achuk khusing jakhin male burini khnayo khapui blap bini suto kephanai kufur ranjak no soljagoi chasma rok thubi hangke to video ongge simai hangke chasma no karitai alada manai rok nuglai ada hinu o mungsa jaga mangno keluk tongba sidi norok tam chasma thubke taibo sak no nai thognu ku chasma hungde agoi thubdi norok no ta thubdi hinya ang haifano bo jora bo sino abole sina nangbele haino porao khariya woi naigunayo kimang nam jungjak bayo tabungni borok rok yang ya ko kherang khokjapan grei buri rok no hungke ko koto sawi khana de dei tamo o mora nangnai rok waijanai rok tabule waisabai borok thansa baksa kese musai tonglai siu belai no khatung khajani kokse belai mo ba uf tong mani do musama to musalaikha tabuko okok no ngano sadi DSLR camera malik no nung bufuru camera phirok rinai ha ekdin bara nana hini samani tini bai khe ek sapta kai tongkha tai bufuru to ne sinai no camera malik manjakra thung hini simisi tongo borok ni choddo gusti ni jutani moja nini bukungo bosta dukhui bai raboi khawi ton na phu teimo hai dipor khiring satung giring go railway station no kebo jati rok da phaina naitamo nogo thani munai song nogo nya khelumnai si bokhorok sanai si tabuk banorok first division talangnani jorasi nogo chalak sawi rang nanani jorasi norok ni tabuk jora yakuje jarai busakari nani Fagoloi more mona o borok tangi asuk tong thokjak tangi asuk munai saimaya tinile gundugulungna phan tongo jaga tai bini yasi bai boro jane ekrek nani hini mansuka asuk tongkhraisi grijak siubo Butai khaika oi kipila taise kipila tamjan nukbu mahai Oma bini leze bawa imang nungmane abo ko boyingka sini kita burung sinai tam sin kya side kepal bo mukhang ba hamya sitra tai khorok ne bihik bo sairokle himla naijong layane borok nobo borok bo thanglai tongu oi no nang tai koi bar sanani camera tata na sik di hine
borok rokni video omsuk jorano tei ako grilia engkha belaise engkha tei nailailia buini private music video rokno o video no youtube upload khai mojanglia tei oino website rogo upload khai kese jakhamu anorok thuna sikang search khakai nailai ma jaga abono tabuk tei kesa music video haino hai to hinchukmaya abo naikise saiman laisinai Osipak dolrok sama bo anu khorogo tৈlo phaigra dilengnaikha akon terik khe kok salayano poila ang kok sana musungma hangke room kaisawa chela khe kabangma bori khe khoroksa tamono tei kok chablai tei kaisa kok hangke hai ke musawi bo sakni sakruma bemarno hamrina nai hino ye mokhe bisma sorbai bo phaijagi sama hamnai jat mokhe leisora Kubuina haike musawi bo nombar kotor phaimano narangna nai hino kaham gereng borok rok haike musaimaya borok mungsasek phekjaknai mano use khaijak borok ni o dance no nogoi chini kmajak dancer musungya tei no nogo kifilima phaikya Mababu anak majak tangga amang simang sai tangga borok chuak ningjak no tabuk sang kaham ke naijago ta singo norok ni mokolo klailiana bwskango chuak berajak norok nainai phunuk riwan ta ni tamulos thangi tongba ikko video khlaika to thik tei borok simino hasako english chuak bai kok ningma nai haike phunuk male angani je musukma tei khe okok no saya je borok bwskango doni phunukma tei si sao o song chuak party ni tei nong na haima tongu kok bo bujilai hangke jingbo party ni rijab mung nei phanole o borok bang hainong jana rang rok krei bar rogo thangman jaya haiboya na borok ganang se english wak tei coca cola ningmano Ecce tumi nazife ba mo loge sabo thanai bo bai melao bini logi norok thanai ang ning bai melao thanani to bat cheredi rangola rutuk thani phano thangi ang ning bai ang mujungya je ning bai mela rogo thangai bui bai video khai viral khaijaknani tamoni hinmale ning tabuk chuak ke phek imango kho ulo ning phek ma sare oi hamke taisa thana da thaya salayano tabukle ning ano khairogoi map khaijadi tabuk phano chuak botolno tangai biskangni normaya kho hino engkha jotono nukbai kha saimanka norok simino a kok no kok sarana nayo borogano ani kok khana di haike biskango chuak botol kesamno suwei aro taisa sitei dawi biskango doni musama bai video o views phayanu gyada views manna bage hingke ning sini bai nili mano sema seringnai haipano nung hingke musuk bokhorok bai malam soknai morok no ungsuka morok no alien rok bai baksa sini prithibhi o phaiei teisa thangrok maya lama koroi tongrok nai rok afuruni simi borok ni pelena to thangmali angei o prithibhi ono tongna bagi borok munishu rok ni tongmung chamung srengka ambagi se borok ornok ni area ni tei mungsa jago thangmaya oro chopjagei ma tongu tei 5 minute tongkheno borok ni lunch time engnai borok jing hai songna muphunna nangya hi o khuike direct tei sao thangi empro gthung jailayu a empro gthung cha chawi no borok ni msama empro kapramano solo tei chelarok simi burino kaham ke na sigla mokol bai mokol dalri khano moani ri bini yang phaising telang ma haima tongyada oma ang kirikha bono se khaman ma haing tong siwang tabuk ang se oting jak tongka hangke o mairum ka gyarok tamung khnawan chungnaila ulo ani bere ingnai joli jagunai okok khnawi ang haino se sawani bukha boro ang no karei buino khamani tongna hino hamdi hero plan hero ma obukha sabono asugwan sugjak Jugantor biri manung yani phanrok se krika sago o baini boh kufur dana kosom mokol bonung ma hamya ani musuk digra sajaknai tongo thangka ang bini mono simisi hamjago boroni asa kharbai phaika momo machaka ang ani le girlfriend khorok tam tongo oi cameraman ni pentang gaya sagrusung khasa hut nailia tai borok no video nailia ang naimalia hi omona di mendraza engkha hangke dolrok tinin bagi omsukno norok video jajak hangke o tongradi ore parni bagi ang video snam yada o video ni sikang pa borok rok tam engkha sik buzia suzia hain comment box o tam hinai kutuk laikha no asik ang buzok sugi sawi bo buzilia hangke ang tei mungsa khaina gri oro ang tam saka borok tam buzikha engkha salia tei abono hangke dolrok o video no nai ning kisa phano ma mani hangke like redi phat tei tam sajakna musung 150 lakhs completing na nangnai fia dati talerdi comment bo khaidi share bo khaidi nung o mani ma jaga tini no manjak phai hungke channel no subscribe khaidi norok subscribe khaike se ang dati taibo video khaina musungo kubuino omsukno joto ani video ono nung laso sama khanawana akon malai lai finai dati no katal video o thanga do dolrok bye tiprasa ai glok thung o spak chale hasung Wah bimar letin hangge
তুই শিখা মেশিন আজ গেলে লেফটিন লই আবু কুমু টেন পরে ব্ল্যাক কে তালাই সরা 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 সিপাক বলা মন কয়বার মা দেখাবো নাকরা হাকর নাকরা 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 বল নাকরা